Г, Г, Гу, Гу. Га, Гэ, Гы, Ги, Го, Гу. Аг, Эг, Ыг, Иг, Ог, Уг, Ег. Адыгэ, гуащэ, гупсэ, бгы, бгырыпх, щагу, джэгу, ӏэгуау, зыгорэ, гущыӏ, мэгущыӏэ, мэгубжы, мэджэгу, мэгумэкӏы, мэгыкӏэ, мэгупшысэ. Адыгэ, адыгабз, адыгэ намыс, адыгэ нып, адыгэгу, адыгагъ, Адыгэ хэку, Адыгэ хас, адыгэ хабз, адыгэ ӏан, адыгэ пщын, адыгэ шхын, адыгэ орэд. Гузэгу, щагу, нэгу, дэгу, джэгу, гуапэ, гунэкӏ, гупшыс, гупсэ, гуркъэ, гууз, гушхо, гущыӏ, гуащэ. Бгырыпх. Гунэс бгырыпх иӏ. Ар дэхэ дэд. Гунэс ибгырыпх кӏэ. Бгырыпхым сомэ минищ ыуас. Неущ джыри Гунэс зы бгырыпх янэ къыритыщт. Мэджэгух. Нартрэ Гупсэрэ зэдэджэгух. Ахэр щагу гузэгум щэджэгух. Нартрэ Гупсэрэ ӏэгуаомкӏэ мэджэгух. Псынкӏэу ӏэгуаом къеу! – мэкуо Нарт. Умыкуу, Нарт! – ӏэгуаом еозэ мэгубжы Гупсэ. Адыгабзэр ныбзэ. О уадыга? Ары, сэ сыадыг. Адыгабзэкӏэ огущыӏа? Ары, адыгабзэкӏэ сэгущыӏэ. Адыгабзэкӏэ сыгущыӏэрэп. Уянэ адыга? Ары, сянэ адыгэ. Сянэ адыгэп. Уятэ адыга? Ары, сятэ адыгэ. Сятэ адыгэп. Адыгабзэкӏэ гущыӏэ, еӏо нанэ. Джэгу. Радиом къеӏо: Непэ адыгэ джэгу щыӏэщт. Джэнэт, джэгум укӏощта? – еӏо Мэджыдэ. Ары, сыкӏощт, Мэджыд. Адэ о укӏощтба? – еӏо Джэнэт. Сэри сыкӏощт, – джэуап къеты Мэджыдэ. Джэгур уджыкӏэ аухы. Адыгэ орэд мэкъамэхэр сикӏасэх. Адыгабзэкӏэ усэм сыкъеджэ. Адыгэ саем ибгырыпх дахэ. Гощсымэрэ Гуащэрэ зэдэгущыӏэх. Гунэсрэ Джамботрэ зэдэджэгух. Нанэ мэгумэкӏы, ыкъо бэрэ мэзым къэт. Гощэмыдэ мэгупшысэ. Ар зыгорэм егупшысэ. Мэгыкӏэх. Гуащэрэ Гупсэрэ мэгыкӏэх. Гупсэ янэ дэӏэпыӏэ. Гуащэ джанэ егыкӏы. Гупсэ кӏэпхын егыкӏы. Гуащэ Гупсэ гот. Ахэр зэдэгущыӏэх, къэбархэр къаӏуатэх. Орэд къыӏозэ, Гупсэ мэгыкӏэ. Гуащэ Гупсэ иорэд едэӏу. Гур зэмыӏурэ шхыным ныбэр къыӏэтырэп. Ныгукӏэ къысаӏу, ныӏэкӏэ къысат. Ным къыуипэсырэр гунэс. Зынэгу къабзэм ыгуи къабзэ.